Þá ætlum við að fara niður í menningarhúsið Hof og hitta fyrir leikara og aðstandendur Pílu Pínu. Jæja, bæði tvö, það að styttast í Pílu Pínu, stórsýningu hérna í menningarhúsinu Hofi. Ef ég byrja bara á þér, Þórunn, hvernig líst þér á að koma hérna norður og taka þátt í stórsýningu hjá Leikfélagi Akureyrar í Hofi? Það náttúrulega bara alveg dásamlegt. Það búið að vera æðislegt æfingatímabil og náttúrulega yndislegt að vera hérna fyrir norðan. Ég sakna náttúrulega barnana minna og eigin mannsins, en svona fyrir utan það þetta búið að vera alveg dásamlegt ferli. Það hlýtur að vera nefnilega daldið mál að fara og rigga upp einu svona stykki fjarri öllum. Já, það það alveg, sko, en þetta sko, ég í góðum höndum hér, sko, og hérna, alveg haldið utanum, ég átti ammæli hér, skiluru, og það fór allir með mynd að borða og sungu fyrir mjög svona sem voga skemmtilegt. En hérna, en svo hef ég verið duglega að fara að skottast heima eins og knúsa börnin og manninn. En segðu bara aðeins frá bara umgjörðinni, þú veist, leikurum, leikumynd, hvernig myndirðu lýsa þessari sýningu? Þú lýst þér svona ágætlega á hann, þetta stórsýning, sko. Og meina, við erum að fylla stóra sviði hérna í Hofi, Hamraborg. Massa leikmynd. Fjóri leikmynd. Já, hún geggjuð, sko. Leikmyndin æðislega. Og þú veist, það leikmynd og svo vídeo og fjóri leikarar, aðrir fjórir ungleikarar frá Akureyri. Þannig þetta stór hópur. Fimm leikarar, já, fyrirgjöðu. Og það svolítið allt lagt undir bara. Ég, svo náttúrulega hljómsveit með. Hljómsveit, hérna. Já. Hluti af symfóníuhljómsveitinni verður með. Og söngur. Söngur og leikur og gleði og gaman og sorg. Allt í þessum pakka, þetta alveg yndislega saga. Viltu kannski aðeins bara rifja hana upp fyrir okkur? Hvers konar sýning þetta fyrir þá sem eru ekki alveg að detta í fertugt sem að muna kannski geftur þessu? Já, sko, það er svolítið fyndið, sko, að hérna, dóttir mín sem að verða 7 ára núna, að hún kom með þetta inn á heimilið fyrir nokkru séðan. Þá hafði hún heyrt lagi sem ég að fara að syngja í þessari sýningu. Og þannig rifja að þetta fyrir mér. Og eins og þú segir, það er svo fyndið að þeir sem að þekktu þessa plötu og söguna, að sko, þetta er svona alveg hjartnæm, rosalega stór hlut af þeirra æsku einhvern veginn. Þannig að sagan er rosalega falleg. Þetta er stúlku sem að, eða stúlku, músastúlku, litla mús sem að hérna, fer að reyna að leita að uppruna móður sinnar. Og hérna, og lendir í alls kyns ævintýrum og það tekst einhvern veginn. En sko, það svona þessi nýja leikgerð, það búið að dýfka svolítið mikið söguna og leikgerðin alveg æðislega, rosalega stórt hjarta og stórar og miklar tilfinningar í henni sem ég finnst alveg frábært. Þannig að segðu kannski mér aðeins frá ykkar hlutverkum. Hver ert þú í leikritinu? Já, ég leik Manga Molda, pappa Pílu Pínu og Andra sem er mennskur í öllum þessum heimi, dýraheimi, sko. Og þú leikur konuna mína. Já, við leikum tvenn hjón í sýningunni. Þannig að við Benni erum búin að vinna mikið saman núna. Ég geðu við teppin. En fyrir hverja er þessi sýning? Ég lappar halla. Já, eiginlega, ég ætla að segja það. Þetta er náttúrulega bara fjölskyldu sýning. Já. Og Það er hérna eitthvað fyrir alla. Já. Börni eftir að hafa rosa gaman að það er náttúrulega krummi. Sem er svolítið vondur, sko. Mm-hmm. Þannig að kannski ekki alveg yngstu. Nei. En þú veist, þetta er bara, hvað ég að segja, fjóra og fimm ára upp úr, sko. Eitthvað svona almennt. En svo eru sumir, náttúrulega, leikhúsvanir. Já. Og alls, yngri og þess að bara, þú veist, þetta er fyrir alla. Já. Og þetta er, eins og við segjum, þetta er fjölskyldusýning. Þetta er fjölskyldusýning og það er svo skemmtilegt af því að þú getur verið bara inn í þessari fallegu sögu Pílu Pínu, en svo eru sko, sýningin núna svolítið marglaga. Þannig að það er ýmislegt fyrir sko, þá sem að eldri eru til að melta og svona spyrja sig að eftir spurninguna sem er mjög skemmtilegt. Já, líka eitthvað sem að segja við með þetta fullt sem hægt er að skapa spurningar og umræður í rauninni þjóðfélagið og heiminn í dag út frá sýningunni sem er svo gaman að gera gegnum sögu og leik. Já, þessi saga á mjög vel við í dag og var þetta bara að kynna sínum heimum, þú veist, menningarheimum, koma nýja staði sem að bara hefur aldrei komið áður, eins og flóttamenn að koma til Akureyrar. Og þetta eru spurningar sem að Píla veltir upp og veltir upp í sýningunni, sko. Og
það er mjög ótrúlegt að þessi saga skuli verið búin að til í allan tíma. En svona bara að lokum, hvað framundan hjá ykkur? Hvað gerist núna? Kominn fiðringur? Þetta smella saman eða eruð á tímabilunum ógum út og tekst aldrei? Eða hvar eruð þið stödd í ferlinu? Nei, ég er hérna bara mjög góðum stað. Núna erum við að, veistu, við erum með grímur í sýningunni sem að, veistu, maður fær ekki ofta að leika með. Og við erum búin að vera, fengu þær í gæri eða svona, við erum búin að máta þær og veistu, við erum að fara að prófa þær í kvöld og fyrsta skipti kvöld. Já. Og á morgun. Þetta alveg, ég held við séum að rosa góðum stað, sko. Já. Ég hérna var bara að tjóka með gróttum. Sko, við getum rættið þó eftir við. Já, við erum með sálfræðing hérna. Nei, hérna. Svo kallar sjötti leikarinn, sálfræðingurinn okkar. Nei, þannig ég held við séum að rosa góðum stað og næsta vika verður bara skemmtilega. Já, við munum bara renna og renna og þar voru hljómsveitin komin og hérna, sko það eins og ég segi, það búið rosalega mikið að gerast í þessari viku og einhvern veginn leikmyndin svona einhvern veginn lifnaði við sem sjöunduleikarinn og hérna, þá bara áttundileikarinn eftir að koma sem náttúrulega áhorfendur. Rætist óskir hennar heitar, hún það finnir sem hún